Salam, salam, salam. We will continue now again. Memugwat. Memugwat. To debate. To debate means memugwat. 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 Musan. Musan. Musan means to decide. Musan. Musan. Mitzbebaq. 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 Mitzbebaq means to decorate. Mitzbebaq. Mugdal. Mugdal or مقناس means to decrease. Mugdal. مقناس. مقناس or mugdal means to decrease. مكلخال. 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 مكلخال to defend. To defend. مدن غواي. مدن غواي. مدن غواي. So this one is separately read as غواي. غواي. مدن غواي. مدن غواي means to delay. تسكيمكا مبصح ناب زغونه بوتا. تسكيمكا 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 مبصح. تسكيمكا مبصح is to deliver. مطلب. مطلب means to demand. مخ حد. مخ حد. مخ حد means to deny. مصقع or ممركواس. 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 مصقع is to depend. To depend. مغلاጽ. مغلاጽ. مغلاጽ to describe. مقبأ. مقبأ means to deserve. معناو. معناو to destroy. Let me revise them again. Yes. We stop it right there. Memugwat. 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 To debate. To debate. Memugwat. Musan. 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 To decide. To decide. Mitzbebaq. Mitzbebaq. To decorate. متصبباق. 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 مقدال. مقدال. مقناس or مقناس. مقدال or مقناس means to decrease. مكلخال. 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 مكلخال means to defend. مدنغواي. مدنغواي. مدن غواي. مدن غواي to delay. تسكيمكا. تسكيمكا مبصح. تسكيمكا مبصح means to deliver. مطلب. مطلب. مطلب means to demand. مطلب. مطلب to demand.
ምኽሓድ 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 to deny ምጽጋዕ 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 መምህር ኳስ መምህር ኳስ መምህር ኳስ መምህር ኳስ ምጽጋዕ to depend ምግላጽ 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 to describe ምግባእ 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 to deserve ምዕናው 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 op አንዱ ምዕናው ምዕናው to destroy ምዕናው to destroy ጽቡቕ ሰሰናዩ Thank you for watching. See you in the next video.